muɲi hillandi ke tugaden ke. Ayo, i ti yaxare ga na ti nta muɲini yogo nta sabarni, ti mani xa na kitana. I ti yagunu sikki. Yigo ga na ɲa kame yigu jasante, ku ɲagunu sikki nta kitana de. Xa yaxare ga na ti nta muɲini yogo nta sabarni, yagunu sikki wa n kitana. Yagu hana an ga na an dan kina ga na gaja. A na gira nan kata na taxu teyinu do gubu do no na an na xaru. Yagu hana n payi. Yagu hillandi taxalle mo di bogu ti, i ri tirindindi, an bogu ta moxo ŋa nda ko, yigo ndi moxo ko. I ti tonŋu nda maxa, an ga ma tonŋu kita gajaŋa beri, man na nda yagu ke. Yagu sikkandi an ga na du toxo ken kamma nan cute. An ga na du toxo ken kamma gelli gajaŋen joŋa, ti tonŋu nta maxa. An xusa du toxo ken kamma, a ra ɲille sutene. A ga na ɲa n ga da har kebe sina ɲa n kinan ka keri. An ga na sute, ga na liti nan kinan ka do kota, an xa ga darni kiyeni. A lini wuro ɲa di. An ga na ri ke muro ga da, an ga na kebe sara wasa, an talla ta baka sellay. Yalla ga na ɲa n ga sara li kota wuro ndi le ŋa ra kere. Lemmu ku sonko xanne ɲene yagun bakka ŋa na gatu bakka. Xa ga ra ho suwa ga sute garen kamma. Yaxare su ga sute, a do tonŋu ga ma sute. I ga na ti kinan kandi wuro ndi le ŋa ra kere. A ga na le hi bakka sella ŋa. A na yagun bakka do a ti mani. A na sella de mutu. A de mu noxo be sella na kanna, ma de mu noxo be sella na a su sella. An billa ro ke de sabari. Xonna du noxo to nan tigi to ra ku koyi. Ken na gire falo na tangati limanu wa. Kori be yo, kori ga na ɲa ŋa maxa du bonondi, n pe ho ti maxa bure, he n pe ti ho ke ɲa bure. Alla ga na miskina ku kiɲa ŋa, na Alla ɲa ga na limanu ka ku ka maxa. Ken ga duna tampiye no laxara tampiye ɲa ŋa kitana. A ga na banna ku ga kiɲa ŋa. Du roxoto banna ku ke ga na kiɲa ŋa, na do limanu kiɲa ŋa de. Ken ga xansinu ku haɲa nan bi so kuɲa. Dula ho ga ran toxoni toxo bane ma toxonu hilli xalsin bane nda toxonu naxati kita saran kulli da. Toxo hana wuti gode. A su godo da batenŋa. Amma ro ku godo mamali wori.